Dom Virgílio Kardeál hateten, Páskua tinan ne'e dezafia timoroan hotu atu hametin liután fiar katólika nian. Hafoin selebra misa Domingu Ramus iha Igreja Katedrál Dili, Arsebispu Metropolitana Dili apela ba sarani sira atu hakmatek no matan moris neon-na'in ba grupu balun ne'ebé ho intensaun atu sobu fiar katólika nian. Saserdote ne'e haktuir, Semana Santa dezafia timoroan sira atu hametin liután fiar katólika no reza ba malu hodi labele monu ba tentasaun. Kuarezma ne'e hanesan bolu ita fila fali, liuhusi hanorin, tentasaun, doutrina oioin mai ne'e, balu mós mai husi fatin oioin, mai mós ho finalidade ida hakarak halo saida. Hakarak atu, karik sobu. Primeiru sobu ita-nia uma-kreda. Sobu Igreja Katólika Timor. Hanoin mós hakarak sobu unidade ita-nia rain. Sobu ita-nia kultura, sobu ita-nia identidade. Entaun hanoin, tan ne'e maka tempu Kuarezma, tempu sempre sai momentu forte, furak, kapás ba ita sarani hotu, konvite ida ita hotu mai fila fali, hodi liafuan tolu ne'e. Hakmatek, ho harohan, haraik an. La'ós hodi violénsia mak ita rezolve problema, la'ós hodi trata malu mak ita rezolve problema, maibé ho ita-nia hakmatek, ho ita-nia harohan, ho ita-nia hakmatek ne'e halo ita atu hanoin uluk, molok atu foti desizaun. Hanoin uluk, tetu uluk, mak foin, i hodi harohan, ne'e ho buat sira-ne'e hotu ajuda ita. Ne'e duni, ba ida-ne'e maka husu nafatin ba sarani sira, mai ita aproveita Páskua 2025 ninian ne'e, ho dezafiu hirak ne'e hotu, dezafia ita timoroan sira, sarani katóliku sira, atu fiar metin. Ida-ne'e mak karik buat ne'ebé mensajen Amu Papa ninian husik hela Tasi Tolu. Lafaek sira ne'ebé liuhusi dalan oioin hakarak mai atu sobu, estraga ita-nia unidade, ita-nia pás, ita-nia hakmatek, ita-nia rain. Ne'e duni, husu nafatin ba ita, mai ita reza ba malu, ita reza mós ba ema hirak ne'e hotu, atu Maromak de'it mak bele hatene, loke ema nia fuan, tulun ema atu bele hili buat ne'ebé loos no di'ak. Antes ne'e Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB mós husu ba sarani sira atu labele influensiadu ho doutrinas ne'ebé mai husi grupu oioin. Ekipa kobertura, GMN.